Selman sa travayer la, kan li desann lor lari, li pe desann par 10, li desann par 1000, li desann par 10 000, sosiete la bouze. E la pou koumans gagn sa sitiasion la. Travayer la pankor desann lor sime. Lanplwaye la pankor desann lor sime. Li leve. Li asiz lor rebor lili. Li pe frot so lizie. Li pe kas matier dan lizie. Me kan dimoun, li leve, li asiz lor bor lili, pe frot lizie e pe koumans kas matier dan lizie. Li fini met so lipie anba. Li pou remont lor lili, li pou al galoupe. E se sa ki pe konstrir la. Ou bizin donn letan. E dan sa eleksion la, kone bien ki pou ena dan sa eleksion la. Dan sa eleksion la, Jack ek so parkour, Jack ek so lonetete, Jack ek so listwar. Dimoun trouv li lor televizion, dimoun trouv li lor lagazet, dimoun trouv li sa kantite koudme li done la. Dimoun dir koumsa, abe Jack bizin fer zis sa rol la, li. Fwa dimoun dir sa. Me selman nou pa kouyon, nou pa bet, nou osi malin. Kone bien ki pandan plizier bann ane, travayer, nou tou isi, nou ena de personalite. Nou ena de personalite. Enn personalite de prodikter. Vedir nou ena enn personalite, kan nou dan travay, kan nou dan lizinn, kan nou dan CIB, kan nou dan minisipalite, kan nou pe travay, nou ena nou personalite prodikter. Kan nou sorti travay, nou vinn dan nou kartie, ek nou tanp, ek nou legliz, ek nou eleksion, ek nou reynion, ek nou fami, nou ena nou personalite sitwayenn. De personalite. Abe, kan travayer la ek so personalite prodikter, Jack negosie pou li, saler ot, kondision travay, met korek dan travay, dan kone kot bann travayer CIB, duty free vini zordi. Abe, la, Jack, Dave, tou sa ki donn koudme lor nivo sindikal la, travayer dir korek. Letan vinn dan kartie, letan vinn dan kartie, galoup deryer Zaza, galoup deryer Badin, galoup deryer Arvin, ti ena enn lepok, nou fini negosie dan CIB. Travayer fini gagne. Travayer fer aplodi Jack dan Lasanble Zeneral. Mo rapel mwa dan sa Lasanble Zeneral la. Enn eleksion pe donn bal. Lor latab, bann la asize, lor latab rouz, lor latab mov, get Jack dan so blan lizie, Jack isi, pe poz kandida ek 300 vot. Sa pa pou ena dan sa eleksion la. Sa ki nou pe fer ek nou diskour, sa ki nou pe fer ek nou koze, nou pe rod soud sa personalite prodikter ek sa personalite sitwayenn la. Pa kapav! Ou gagn ou lasiet manze dan personalite prodikter, ou mem donn koudme pou donn koudpie dan sa lasiet manze la ek ou personalite sitwayenn. Sa rol la ki pe bizin arete. Ek reynion ki nou pe fer kat kwin. Parkour Jack, nou pa pe lager par lao. Nou ena enn pamfle ki pe sirkile port a port. Nou promet noumem, ek koudme bann militan ki pe donn koudme moman 1 Me, ek lekip madam ki pe donn nou koudme, ek lekip ser ki pe donn nou koudme. Dan sak lakaz, nou pe konekte nou mesaz. Dan sak lakaz, nou pe konekte personalite Bizlal. E ziska le 18, lanwit, lizour, nou pou koumadir kontigne lor koltar pou fer sa koneksion la. Lagazet pa donn koudme. Zordi, kan bann kamarad ki al fer port a port, bann kamarad pe realize. Madam la dir, wi, be cette personne, cette personnalité, c'est lui qui doit être au Parlement. Lot madam dir, wi, Bizlal. Taler la, ou ti get enn fim, taler la, ti pe pase. Enn madam, enn misie ki pe vini ek so motosiklet, mwa, mo pa ti kone li res par la. Li pa dir Bizlal, li. Li dir, wi, Bizlal, be bizin vote Bizlal. Me selman, li pe dir sa ek so leker. Donk, sa zafer port a port sistematik ki nou pe fer la, plis enn reynion toulezour koumsa, plis nou lafis, plis nou bandrol, bann la pe bril nou bandrol, bann la pe tir nou lafis. Kifer? Sondaz, letan koumadir fer sondaz, koumadir Bizlal pa ladan. Ki zot pe per? Si Bizlal pa pou eli, Si viz la pa bon, kifer to per li? Kifer to bril so bandrol? Kifer to blok li pou kouma dimoun pa konn li? Antouka, zot ava gagn sirpriz. Dan sa eleksion la, nou pa pou fer figiran. Dan sa eleksion la, nou pa zis oule boukou vot. Dan sa eleksion la, nou'nn rantre pou gagne e nou pou travay pou gagne. Se sa dan sa eleksion la ki nou pou fer le 17. Bann kamarad, sa eleksion la, li enn eleksion partikilie. Premie fwa, bann parti vautour napa pe al dan lalians. Premie rezon ki nou kapav gagne, se ki bann la inn diskredibilize. Zot ena enn pase ki ranpli ek kasrol. Par exanp, nou pran Boulel. Mo pli sagrin Boulel ki Bizlal la, deryer sa mikro la. Mo pli sagrin Boulel ki Bizlal. Ena 17 zour pou eleksion. Ou kone ki kalite manti Boulel pe pase? Enn pov Boulel pe bizin sarye enn kofor lor so ledo, 220 milion ladan, plis Ramgoolam asiz lor la. Fasil pou sarye sa? Plis lor la, lor sa kofor la, lor sa Ramgoolam la, dan lame Ramgoolam, anfin, pa kapav dir Daluman, li pe sarye enn kavern Alibaba, 40 voler. Dir mwa enn kou mem. Dir mwa enn kou mem. Ou dir mwa, ou pa bizin sagrin Boulel? Il est vrai, Ramgoolam Makarena. Mo pa bizin koz sa bann zafer kouma dir fer riye la. Il est vrai, Ramgoolam Makarena. Me makaroni pa kit Makarena lwin. Pa kit Makarena lwin. Bon, arete fer joke lor dimoun. A la realite, konpar enn diab ek ninport ki 40 kandida. E pa vinn dir ki nou vinn tap lestoma. Nou se enn gran lorganizasion. Diab ki, kouma dir, enn sanpion, pa sa ki nou dir. Avan nou rant dan sa eleksion la, nou dir, nou fer enn platform initer. Reyni lalit, reyni Rezistans Alternativ, reyni krapo, reyni tou. Met enn platform initer, nou met enn sel kandida inik. Sakenn al so kote. Dir non, ki lintere? Problem, lerla nou met diab. Me personn pa kapav montre nou ledwa ki nou pa ti rod linite. Personn pa kapav montre nou ledwa ki nou pa'nn rod rasanble. Me selman pou kre sa lorganizasion la, li deza pe grandi, me si diab eli, se enn lot lelan pou enn lot lorganizasion politik grandi. Kone bien ki dimoun pa interese ki ou ena zis kalite, program, plan. Dimoun interese ki ou ena kantite osi. Se pou sa kan nou devlope, nou bizin devlop enn lorganizasion de 500, 1000 militan. Nou bizin enn mantalite rasanbler, enn mantalite mazoriter, enn mantalite kot dimoun letan li trouv ou ena kalite, li trouv ou ena kantite osi. Parski dimoun kontan ek nonb. Yer, mo donn nou enn personalite diab. Mo enn tipe pli solid ki li an term karakter. Ou kone depi zin vinn ziska yer, ki kantite diab inn plore? 13 anplwaye duty free. Ou dir zenes pa dan lalit, zenes pa dan konba la. 13 anplwaye duty free. Bann la pran pouvwar, zot met deor. Zot met deor, ena tan servis 5 an, ena 6 an, ena 8 an, met deor. Enn konba depi zin vinn ziska zordi pou zot reintegrasion. Nou'nn dans ar zot dan Komision Konsiliasion Mediasion. Nou'nn dans ar zot dan Minister Travay. Nou'nn met o defi enn kouyon ki apel Rogbir, CEO laba. Nou fer larbitraz, nou gagn tou. Pa kone si kouma zot lizie tro gro, zot met deor. Yer, rezilta. Pena lor lagazet zordi. Tou le 13 anplwaye finn rantre. Premie fwa depi sipa konbien mwa, mo trouv diab pena larm dan lizie, ena sourir dan figir. E sa bann zenes la, pa ti regle yer, Zot fini prepar zot matla ek zot gamel, pe al rant dan lagrev lafin dime. Ou dir mwa zenes. Ena zenes, boukou dimoun pe dir zenes ki pou koumadir amenn flanbo la. Ena zenes ek zenes. Enn zenes ki dan sibersite, enn zenes ki dan konstriksion, enn zenes ki dan CIB, enn zenes ki dan duty free, enn zenes ki konn penitans dan lavi. Li pa enn killer, li tras so lavi, li ar ou. Me pa dir mwa, enn zenes, Misie Soodhun vinn dir, mo mizer mwa, mo pena nanye, mo donn tou mo garson. Mo mizer, mo pena nanye, li transfer tou lor so garson, li vinn dir sa lor mikro. Gete kouyon to kouyon. Ou dir mwa koumsa, garson Misie Soodhun pa pou enn killer? Bann zenes la, dan bann klas eze. Dan bann klas eze, ziska 18 an, kamarad tou, kouma rant dan lemond travay, kouma rant dan biznes, zot vinn bann killer. Zot vinn bann dimoun ki galoup deryer larzan fasil. Zordi, koripsion, kokin, trafik dinflians. Inn vinn enn badinaz. Dan sa profesion kot mo ete la, kan ou onet, dimoun get ou koumsa, riy ou. Kan ou rekin, dimoun dir ou korek. Selman la, boukou rekin pe ale, so boul boul, so trilotiann, enn talayaz, laverite vinn tigit tigit, vinn tigit tigit. Donk, ala sitiasion kot li ete, e zordi dan sa eleksion la, mo'nn derap enn tipe. Donk, bann parti la inn diskredite. Dezieman, wi, mo kone, tantin Nana pe dir, ki pe dir la? Tousala nou pa ti kone. Abe, ou kone zordi, sa mem dir ou vini la. E mo dir li pe pran so poz, kouma laktris, so sari lor latet, a, gete li pe lev lame. Gete li pe lev lame. Donk, konpran bien, seki dan sa eleksion la, bann la inn diskredite, enn. Depo fix nepli parey kouma avan. Deziem, premie fwa depi 30 an, nou pe rant dan eleksion kot stratezi pran 5 sou pou fer roupi napa pe marse, lalians pena. Vedir sak parti pe ale divize, vot parti tradisionel pou kas an bout bout. Trwaziem zafer, Jack so parkour, ek pilot, ek lagrev lafin, ek 1500 roupi, ek minimum vital, ek tou seki ou'nn trouve, pena konparezon. Ek travay ki nou pe fer, ek mobilizasion ki pe fer, e sinbolikman al gete dan tou nou reynion. Bann kamarad ki ena WhatsApp, bann kamarad ki ena Facebook, bann kamarad ki ena Messenger, pa nek tak tak pou tousel. Montre mama, montre tantinn, montre granmer, pou ki tantin Naina pa dir mo pa kone zordi ki mo pe kone. Donk, bann kamarad, sirtou mwa kapav koz ek tantin Naina, tantin Timi avek Diane koumsa. Se bann dimoun ki mo zwenn toulezour e ki kamarad ar mwa. Ki kamarad ar mwa. Donk, sa mem relasion ki mo ti ena ek mo mama la. E mo mama, li pou apel mwa Dave. Sel zanfan parmi set zanfan ki pa pou apel li mama ouswa mami, pou apel li Tchoumam. Donk, se pou sa kan mo trouv zot, mo sagrin, mo perdi mo mama, wi. Me kan mo trouv zot, mo trouv Tchoumam. Mo trouv Tchoumam. Donk, taler mo pou dir ou, mo promet ou Tchoumam pou la la, enn ti mama. Donk, tou sa sitiasion la, ek kanpagn ki nou pe fer, ek bouze ki nou pe bouze, ek konstrir ki nou pe konstrir, dan sak reynion, ou trouv nou fer bann kamarad donn zot non, fer bann dimoun donn zot non. Sa ki kapav vini, vinn donn koudme. Sa ki pa kapav, pa vini, pa enn problem. Me selman, donn enn ti telefonn, dir nou ar zot. Mo konn kouraz enn Hervé, kantite bouze lontan. Mo konpran laz inn koste. Mo konpran Sizi malad, mo salie Sizi lor sa mikro la, ek problem ki li ete. Me enn ti call, Hervé donn mwa. Enn ti mesaz, Hervé donn mwa. Ou kone ki kalite lankourazman sa? Li donn mwa mesaz. Li dir mwa, Dave, ok, ase. Ase. Enn ti ok pou mwa, kapav fer mwa koz fer enn deziem diskour lor sa mikro la. Donk, vwala, kouraz, lanwit, lizour. Si ou trouv mwa pe pou donn mwa lor mikro la, si ou trouv mwa pe vinn fer konpran dan mikro la, si ou trouv Cindy pe trap lame ek koler li pe koz mitraye, Pa vinn koumadir nek pran li, koumadir li pe tir mitrayet, li mem li pran mitrayet. Se enn fason koze pou exprim koler kont bann pouri. Kont bann pouri. Bann kamarad, bann ser, bann mama, tou sa rezon la, tou sa rezon la pou dir ou ki le 17, nou pa kapav rat enn lakrwa kont Bizlal. Nimero 8, nimero 8, sinbol enn lipie, ki ete sa lipie la, setadir ou marse, ou kit ou tras. Sa sinbol. Sa sinbol. Taler, avan nou ale, enn sirpriz ki pou gagne. Lor lekran, enn poem lor Jack, ki bann kamarad ki pe fer sakrifis finn ekrir. Cindy pou dan sa video la, ek enn lekip, li resit poem la. Me kan mo ti dir ou koumsa, tchoumam pou la, tchoumam pou la. Aster la, mo donn ou kado la, pou tou bann mama ki la.